إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام، خصوصا إلى شيخ سالم ابن سمير الحضرمي، شيء لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Alhamdulillah, kemudian kita meneruskan kembali mutalaah kitab kita, yaitu halaman 51, yaitu tentang syarat jamak takdim. Sebelum kita menjelaskan tentang sholat syarat jamak takdim atau jamak takhir ini, kita harus mengetahui dulu tiga perkara. Kalau kita kada paham yang tiga perkara ini, tentunya kaina kita ngalih mamaham bila langsung dibaca kitabnya. Jadi nang tiga hal ini dulu nang harus kita paham, yang harus kita mengerti. Karena ilmu ini penting jua sagan kita perjalanan musafir nang kurang lebih 85 kilometer atau 90 kilometer. Handak ziarahan kah, tapakai ja kena ilmunya nang ini. Ya kah? Dalam keadaan musafir atau dalam keadaan perjalanan. Yang pertama nang perlu dicatat yaitu mustautin. Nah, harus paham dulu kita. Apa gerang arti mustautin itu? Tanah kampung kediaman. Ya, nang kaya kita di sini nah, ya kalo. Kita begana di komplek Wahyu 9. Maka di komplek Wahyu 9 di sinilah nang dinamakan mustautin bagi kita di sini. Maka kada bulih kita di situ sembahyang jamak, kada bulih. Sebab kita masih begana di kampung sendiri. Lain halnya semalam jamak takhir ketika hujan, ya kalo. Cuma sudah dijelasakan semalam lah. Nah, itu jangan dipikirakan lagi, itu sudah ada videonya sebelumnya dah. Nah, jadi yang pertama mustautin. Yang kedua yang perlu kita pahami jua yaitu mukim. Mustautin, nang kedua mukim. Arti mukim itu apabila sudah lebih dari 4 hari dihitung dari jam kita masuk ke kampung orang itu, maka itu dinamakan mukim, walaupun bukan kampung kita sendiri. Misalnya, kita tulak dari Banjarmasin ka Samarinda atau dari Banjarmasin ka Palangkaraya, ya kalo? Nah, sekalinya kita di sana lebih daripada 4 hari. Melebihi daripada 4 hari. Maka disebut kita itu ngarannya mukim. Artinya kada bulih lagi kita menjamak di situ. Ini makanya perlu dipahami dulu ya kalo. Misalnya pembakal misalnya ya kalo, tulak sidin ke Samarinda. Dihitung, menghitung apabila mulai jam kita masuk. Misalnya kita datang di Samarinda, Banjarmasin, Samarinda jam 1 siang hari Senin. Jadi kena bilanya hari Selasa jam 1 siang berarti sehari dah, kayak itu caranya. Hari Rabu jam 1 siang 2 hari. Nah, jadi kayak itu caranya. Nah, sekalinya pembakalnya lebih daripada 4 hari di Samarinda, tergoda apakah galuh Banjar ada di situ? Oh, misalnya ya kalo lah, nah, tatawa sidin. Kalau tagana lebih daripada 4 hari, maka pembakal tadi kada bulih lagi sembahyang jamak di Samarinda situ tadi, walaupun lain kampung sidin di situ. Karena lebih daripada 4 hari. Jelas lah. Nah, makanya ulun pahami nih ini dulu. Yang kedua, yang ketiga, apabila kita di kampung urang yang lebih daripada 85 atau 95 kilometer, ya kah? Kemudian kita di situ 2 hari, 2 hari aja, maka di situ masih kita dalam keadaan musafir. Atau 3 hari mulai Banjarmasin ke Palangka situ, sekalinya kita di Palangka sehari, masih boleh kita situ di sana sembahyang menjamak. 2 hari berarti boleh lah. Boleh masih kita menjamak. 3 hari masih boleh. Tapi kalau lebih daripada 4 hari itu kada boleh lagi. Nah, itu dinamakan musafir karena kita di kampung urang belum lagi daripada 4 hari, maka dibolehakan kita di situ sembahyang jamak. Arti jamak tu dikumpulakan. Nah, itu jelas kah? Nah, ayo santai aja kita minum dulu lah. Padahal batukan nah. Jadi, salat atau sembahyang yang bisa dijamak itu, nang kawa dikumpul itu, juhur lawan asar, ya kah? Apalagi magrib lawan isya. Subuh pang lawan isya boleh lah? Kada boleh. Pokoknya nang boleh dikumpul itu sembahyangnya juhur lawan asar, magrib lawan isya. Nah, itu. Apabila juhur dan asar digabung, sembahyang juhur lawan asar digabung, dikerjakan di waktu juhur, maka itu dinamakan jamak takdim ngarannya. Jelas lah, apabila juhur lawan asar digabung dua, dikerjakan di waktu juhur, maka itu dinamakan jamak takdim. Artinya bedahulu waktu juhur, sembahyangnya kita juhur, lalu asar tadi kita tarik ka juhur, padahal balum lagi masuk waktu asar. Tapi badahulu, maka itu dinamakan jamak takdim. Nah, apabila sebaliknya, maka dinamakan jamak takhir. Nah, misalnya juhur lawan asar kita gabung sembahyangnya. Cuma jamak takhir itu kena wajib kita berniat. Kita di dalam perjalanan misalnya masuk waktu juhur. Waktu itu kita kada handak dulu manggawi juhur, jar kita, ya Allah nah, ulun kena handak manggawi jamak takhir aja. Juhur ini kena ulun gawi di waktu asar, nah wajib baniat kaya itu. Nah, apabila sembahyang juhur tadi digawi di waktu asar, di ketika kita dalam keadaan perjalanan, musafir nih, maka itu dijamakan jamak takhir. Jelas lah. Nah, itu perlu diketahui jua lah. Nah, kemudian pulang niat. Nah, ini amun niat ini ngalih banar pambakal ai. Nah, jadi niatnya kaya apa aja? Jamak takhir, jamak takdim. Nah, jadi bila pian misalnya handak baniat sembahyang juhur lawan asar digabung dua, kalau pian nang di kitab tu ngalih, ni ulun sakira nyaman. Apalagi pian ziarah mambawai nini-nini. Aku coy kada paham kaya ini ja, niatnya ngalih banar jar sidin han. Jadi kaya apa caranya? Misalnya sembahyang juhur lawan asar digawi di waktu juhur, dinamakan jamak takdim lah. Nah, jadi sahajaku sembahyang fardu juhur jamak. Tuntung itu bilanya jamak, maka digawinya ampat rakaat. Jelas kada? Arti jamak itu dikumpul haja. Jamak ngarannya. Tuntung itu salam pian. Imbah itu gawi pulang asar pulang. Sahajaku sembahyang fardu asar jamak, selesai dah. Atau jadi imam, atau jadi makmum. Nah, selesai dah. Nyaman kada? Amun sahajaku, kalau kepada juhur ilal, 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 ilal tu ngalih banar nang itu mun di pesantren kaya itu ya kalo. Nah, itu nang nyaman. Nah, jadi kaya apa tadi? Sahajaku sembahyang fardu juhur jamak, berarti berapa rakaat? Hah? Ampat rakaat. Sahajaku sembahyang fardu asar jamak, berapa? Menggawinya di waktu juhur dinamakan jamak apa? Takdim. Nah, jelas tu lah. Santai aja kita nah. Nah, paham dulu ya kalo, biar aja santai belajarannya. Nah, paham lah, Wan? Iyalah. Nah, kemudian pulang seandainya jamak takhir pang, sama kaya tadi jua. Menggawi juhur di waktu asar. Nang mana kita gawi bedahulu? Juhur kah, asar kah? Ada nang memadahakan asar bedahulu. Karena momennya asar pang ya kalo. Ada nang memadahakan juhur. Cuman nang afdalnya tetap juhur bedahulu karena menurut urutan solat. Nah, jadi sahajaku sembahyang, misalnya pian dalam keadaan musafir, sembahyang ai juhur tadi digawi di asar, sahajaku sembahyang fardu juhur jamak. Nah, nyaman kalo. Mun nang itu bisa tetap putar-putar kena nang ila, ila, ila tu pian, bah ngalih banar nintu. Ih, bujur kada, di pesantren kaya itu kalo. Nah, ngalih banar. Sahajaku sembahyang fardu juhur jamak, berarti ampat kah berapa? Ampat. Mbah itu tuntung salam pulang, sahajaku sembahyang fardu asar jamak, berapa? Ampat. Selesai. Atau asar bedahulu boleh jua. Cuma nang afdal tadi, nang lebih baik juhur jua bedahulu walaupun jamak takhir. Nah, jadi beurutan. Nah, jadi jangan bakalahi. Ya kalo, punku nang bujur ja, padahal bujur ja kaduanya tu. Iya kah? Nah, adapun handak nyaman lagi nang kaya ini. Misal jamak takdim. Ai ya kakanakan ai mudahan alim barataan ya kalo. Pian paham kah kada kah dulu? Iih. Jamak takdim. Juhur, asar digawi di waktu juhur, jamak takdim kada? Sahajaku sembahyang fardu juhur jamak qasar. Berarti berapa rakaat? Dua. Lebih sedikit aja menambahi niatnya, dapat kortengan pambakal ai dua. Nah, ya kah, tambahi qasar, diskon 50%. Tuntung sembahyang juhur, asar pulang gawi. Sahajaku sembahyang fardu asar pulang, jamak qasar. Berarti berapa rakaat? Dua haja. Nah, kada ngalih. Baik ning ini nang dipakai. Ya kah, mun ulun ja ning ini pang. Nyata dapat kortengan 50% dulu. Iya. Nah, jadi itulah untungnya ya kalo munnya tahu. Nah, jelas ja kalo lah. Mudahan paham ya kalo lah. Nah, sebab ini perlu banar nih bilanya kita musafir. Kemudian lagi, jamak, mengerjakan jamak qasar itu mengerjakannya tidak harus 90 pal dahulu, kada harus. Misal dulu, ini kada tabaca kitab nih hari ini. Kita perjalanan ke sini ke mana? Ke Kandangan. Nah, kita sembahyang perjalanan Banjarmasin ke Kandangan. Itu kurang lebih 90 pal lebih lah. Nah, kada harus kita tuh harus ke Kandangan dulu. Yang penting kita itu di luar kota. Barangnya di Banjarbaru kah? Sampai waktu juhur, gawi aja jamak takdim. Jadi kena di Kandangan kada lagi sembahyang asar. Wah, jurang ini. Kenapa nyawa kada sembahyang asar? Tamat kah sembahyang sudah? Oh, kada ta. Unda tadi jamak takdim di Banjarbaru. Nya ada jua urang salah paham. Sembahyang jamak asar nih tuntungakan 90 pal dulu ja, hanyar digawi, kada. Nang penting tujuannya dua marhalah, 85 atau 90 pal. Walaupun kada sampai lagi, maka boleh sudah kita sembahyang jamak kasar. Nang penting tujuannya 90 pal. Nah, lain kaya ini misalnya, dari Banjarmasin ka Aluh-Aluh, ya kalo? Barang ai pambakal kah maunjun napa kah situ? Papuyu napa kah? Iih, iih. Ka Aluh-Aluh misalnya, sakalinya sidin di Pasar Arba, sembahyang jamak, boleh kada? Boleh kada kah? Kada boleh, karena Banjarmasin ka Aluh-Aluh tu berapa pal ada? 30 ada lah. Kada sampai kalau kaya lah, nah, kada boleh pambakal ai. Nih, jadi harus sembahyang harus sempurna. Atau kita Banjarmasin ke Martapura, kada boleh jua jamak kasar. Karena Banjarmasin Martapura itu kurang lebih 40 pal. Jelas kada? Nah, kalau ai di Banjar ka Martapura timbul sembahyang jamak kasar di Gambut situ. Kada boleh lawan kada sah karena syaratnya belum mencukupi 90 pal atau 80 pal. Jelas lah. Nah, jadi kada harus lah, harus 90 pal, kada, nang penting di luar kota. Ya kah, manggawinya itu di luar kota. Kemudian lagi, sembahyang jamak dan qasar ini tujuannya itu nah kada dalam keadaan maksiat. Kalau ai misalnya handak merampok ya kalo, unda ja belima merampok pambakal ai, kapalanya seikong, mulai Banjar ke mana kah, nang kurang lebih 100 pal perjalanannya. Jadi sampai waktu juhur, rupanya alim jua perampoknya nih. Jar kapala perampok, "Ayo kita sembahyangan dulu." "Sembahyang apa, Bos?" Jar nang anak buah, "Jamak asar. Unda jadi imamnya." Oh, kepala perampok nang ini. Sah lah? Maka kada sah karena tujuannya itu dalam keadaan maksiat. Kada sah sembahyang jamak qasar ini. Atau inya barang ai lah menjual barang nang haram, ekstasi kah, sabu-sabu kah, jauh, mulai sini 100 pal labih, misalnya perjalanan 200 pal. Di sini dibaginya sabakul, kena ke kampung sini sabakul pulang sabu-sabu tadi. Maka itu pun kada sah jua sembahyang jamak kasarnya karena inya dalam keadaan perjalanan maksiat. Tapi kalau dalam keadaan misalnya kita ziarah, nah kada apa-apa. Ya kah? Atau kita dalam keadaan badagang, misalnya ka sini ka Kandangan, maka dibolehakan aja. Tapi kalau dalam keadaan maksiat, maka kada boleh. Nah, itu perlu banar lah. Nah, nang perlu diketahui itu dulu. Nah, ini aja dulu lah. Nih, soalnya nah, anu, tenggorokan syarat banar tuh, Pak lah. Iih, sawat jua kah berapa menit nah. Nah, alhamdulillah labih 20 menit sudah. Nah, ini aja dulu ulun dapat sampaiakan dulu lah. Insya Allah tadi nyaman ja lah dipaham lah. Nyaman ja kalo lah. Nah, kena kalau sudah paham nang ini, minggu nang akan datang kita menjelasakan tentang syarat jamak takdim dan takhir itu mudah kena. Mudah ja, jar Guru Ibir jua, ya kah? Nang penting paham nang hari ini nah, bila nang hari ini paham, nang minggu akan datang, ujar Guru Ibir, mudah aja urusannya, ya kah? Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aktub bis salamata was sihhata wal afiyata lana wa lil muslimina wal muslimat minal hadirin wal ghaibina ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.